Cuidado. Despacio, despacio. Cuidado con la cabeza. Despacio sobre la manta. Con cuidado. Con cuidado. Despacio, despacio. Podría estar en el fondo del mar. Si el cuerpo se hincha, debe de flotar. ¿Acaso quieres amenazarme? Varán es mi hijo. Me lo quitaste años atrás. Además, Ebru estará feliz de ver a su hijo que cree que murió. Y no me rendiré hasta tenerlo. ¿No podrás decirle a Ebru? Claro que sí puedo. Ebru sabrá todo. Me llevaré a Varán. Somos una familia. ¿Por qué soy el único responsable, hermano? No podrás. No te dejaré hacerlo, Murad. Es tu única esperanza, ¿no es verdad? Papá solía decirlo. Oslen tendrá una hija. No tienes esperanza. Varán lo era. Es por eso que no quieres que lo haga. Es mi hijo. ¿No entiendes? Pero él debe estar conmigo. Porque soy su padre. ¡Cállate! ¡No te asesinaré! ¡Tranquilízate! ¡Dijiste que nadie sabría! Ebru debe saber que Varán es su hijo y no de Narín. ¡Varán! ¡No es tu hijo! ¡Ahora es mío! ¡Te mataré! ¡Maldito! ¡Kendall! ¡Maldito seas! ¡Nadie me quitará a Varán! ¡Varán es mi hijo! ¡Es mío! ¡Yo lo crié! ¡Tú me lo prometiste! Thank you.
debería estar en el fondo. Si el cuerpo se hincha, debe flotar. ¡Papá! ¡Hijo! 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 ¡Nariño! ¡Barán! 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 Cálmate, hijo mío, cálmate. ¿Por qué? ¿Por qué no me lo dijiste? No quería preocuparte. Si habrá esperanza, yo preferiría esperar. Barán, te quiero, lo sabes, ¿verdad? Todo lo hice siempre por ti, hijo. Y siempre seré el mismo. Y nadie podrá apartarte de mí. Nadie. Capitán, Murad no está muerto. Es un buen nadador. Tal vez herido llegó a la costa. Tal vez se aferró a algo. Por favor, busque a mi marido. No deje de hacerlo. Pronto oscurecerá. No podemos ver nada bajo el agua. Así no lo encontraremos nunca. Los buzos están cansados. Mire, es mi obligación encontrar a su esposo. Pero también debo pensar en mi equipo. ¿Pero lo encontrará con vida? ¿Lo podremos salvar? He visto tantos accidentes aquí. Si no lo hallamos rápido, no lo hallaremos después. Señora, en la barrera donde encontramos la camisa, el fondo es de lodo. Se traga todo lo que recibe. Por favor, no deje de rezar. He visto muchos milagros. Ahora debo ir con los buzos. Querida, ¿por qué no subes? Anda. Por favor, ya no llores, Narin. No te rehúses a ser viuda. Es tu destino y no puedes huir de él. Vivirás así de ahora en adelante, muchacha. Vas a extrañarlo. Narin, no hagas caso de lo que dice.
Lamento mucho su pérdida, señora. Extrañaremos al señor Murat. Mi más sentido pésame. Lo siento. Gracias, gracias. Se lo agradezco. Muchas gracias. En verdad, gracias por venir. Gracias. No lamento. Muchas gracias, amigo. Gracias.